Mangalımı aldım. Tavuklarımı da aldım, artık piknik zamanı. Şimdi mangalın marinasyonunu yapacağım. Ya senin yiyişin öleyim ben. Hem de kurban zamanı gezmeyin buralarda. Avlanırsınız valla. Burada 2 tane kumru kondu. Yalan, hiç görmedim bile. Boşa tepki veriyor. Şimdi niyeti bozdu. Fal bakmaya başladı. Kaç papel. Bedava. Takip edin yeter. Allah.